Ашшӗн кунне йӗркелени ҫемье институтне ҫирӗплетме тата ҫитӗнекен ӑрӑва воспитани парассинче ашшӗн рольне ӳстерме пулӑшать. Чӑваш Енри пур ашшӗ ята тивӗҫнӗ арҫынна та ҫак уяв хавхалантарать. Ҫак уяв кун-ҫулӗ амӑшӗ вилнӗ пӗр ҫемьен историйӗпе ҫыхӑннӑ. Пӗр яш 1910-мӗш ҫулта ашшӗне тав туса хула ертӳлӗхӗ патне пырса аттесене халалласа уяв ирттерме сӗнӳ кӗртет. Иккен, ҫак каччӑн ашшӗ мӑшӑрӗ вилнӗ хыҫҫӑн ултӑ ачине пӗччен ӳстернӗ. Ҫемье пурнӑҫӗнче ашшӗсен пӗлтерӗшӗ малта тӑнине палӑртас, ҫитӗнекен ӑрӑва воспитани парас ӗҫӗнчи яваплӑхне кӑтартас, Тӑрӑшуллӑ ҫемье пуҫӗ шанчӑклӑ, ҫирӗп пулнине ӗнентерес тӗллевпе уява йӗркелени те куҫкӗрет. Кӑҫал Атӑлҫири ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурса хутшӑнса мала тухнӑ Никитинсен Чучаковсен ҫемье пуҫлӑхӗ Роман кунӗпех ача сасси, вӗсене тимлесе тӑни ывӑнтармасть, ахӑртнех, малалла пурӑнма кӑмӑла хӑпартать тет. Нумай ача ашшӗ пулмашкӑн мана йывӑр мар. Потому что манӑн мӑшӑр пур, вот юратнӑ мӑшӑр, поддержка пурри питӗ, питӗ аван, питӗ лайӑх. Нумай ача ашшӗ пулма, наоборот, питӗ весело, питӗ лайӑх. То есть эп ӗҫе каяп, ӗҫре хамӑн ӗҫсе туса килеп, унта ман урӑхла атмосфера. Кунта киле килетӗн те, кашни ачи хӑйне май. Килен те ӗҫ пирки сан веҫех манса каятӑн эсӗ. Эс полностью вӗсем ӑшне путатӑн та, хӗрачисем хӑйне май вӗсем ыйтаҫ, калаҫаҫ, папа где был, как был, что был, калаҫатӑн вӗсемпе яланах, пӗтӗмпех обсуждать тӑвансем. Пӗр чарӑнми калаҫаҫҫӗ те калаҫаҫҫӗ. Атте ҫирӗп тӗрев, ырӑ тӗслӗх. Ачасене амӑшӗн ҫеҫ мар, ашшӗн юратӑвӗпе тимлӗхӗ те кирлӗ. Воспитани ӗҫӗнче иккӗшӗ те пӗлтерӗшлӗ. Кашни арҫыннах ашшӗ пулма пултарать. Чӑн-чӑн атте вара пурте мар. Сымовсен ҫемье пуҫлӑхӗ ывӑлӗшӗн чӑн-чӑн ҫутӑ тӗслӗх. Мӗн пӗчӗкренех Мирония ашшӗ спортпа туслӑ пулма вӗрентет. Атте вӑл хӑйӗн ачишӗн тӗслӗх, вӑл унӑн чи лайӑх тусӗ. Ача атте валли вӑл телей, юрату, савӑнӑҫ. Кашни ир ача ӑна курсан настроени ҫӗклетет. Ман ачапа питӗ нумай вӑхӑт ирттерес килет, выляс килет, ӗҫ тӑвас килет. Ҫавӑнпа эп шутлап, атте вӑл ачапа нумай вӑхӑт ирттермелле. Эпӗ хамӑн ачана питӗ юрататӑп. Атте юратӑвӗ тӗлӗнмелле юрату. Ытлашши сӑмах, вышкайсӑр ачашлӑх ҫук унта. Анчах вӑл тинӗс пек аслӑ, ҫӳллӗ ту пек мӑнаҫлӑ та капмар. Атте вӑл – тӗрек, атте вӑл – тымар, атте вӑл – чи шанчӑклӑ тус. Папа. Папа может все. Пап. Очень тебя сильно люблю. Ты самый лучший. Папа, я тебя люблю. Ашшӗ ачара ҫыннӑн паха енӗсене, тӗрӗслӗх, патриотлӑх, пархатарлӑх, паттӑрлӑх ҫуратма пултарать. Чӑваш Ен чӑнласах та мӑнаҫланма пултарать ҫирӗп те патвар ҫемьесемпе. Ҫав ҫемьесенче арҫынран ачасем ҫине куҫакан воспитани пуласлӑхра ырӑпа палӑрассинче иккӗленӳ ҫук. Мария Шагарова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.